Olemekezeka bwana Vice President tauna lero mukuzungulira kuno kumulanje kwenekwene ndi utenga wanji umene munabweresera amalawi kwenekwene akuno kumulanje tsiku la lero. Utenga wathu wa lero unaliwoza Malawi kuti akonzeke kuti Profesa Arthur Mutharika akubwereranso mboma pa 16 September akubwereranso kuzakonza mavuto amene amalawi akukumana nawo. Pano amalawi akuvutika, akusowa chakudya, china chilichonse chinakwera, fertilizer anakwera mtengo kuchokera pa 18,000 mpaka 115,000 kwacha. Chakudya chimanga mine amachoka Profesa Arthur Mutharika chimanga chinali pa 8,000 matikunena pano ndi 75,000. Sugar, bread, china chilichonse chimene munthu akumutsa amatigwiritsa ntchito chinakwera mtengo. So utenga tuwa lero okwauza anthu akumulanje komanso Malawi yonse kuti choyamba avotere Profesa Arthur Mutharika kuti boma limene lozuza anthu la Nkhanza lichoke, kuti lichoke aina kukasankha Profesa Arthur Mutharika. Komanso timawauza potero poso asankhenso MP wa DPP, asankhenso kansala wa DPP kuti zonse zizayende bwino. President amene angathe kuyendetsa dziko lino anthu aona wokha ali ndi umboni ndi Profesa Arthur Mutharika. Kwenikweni dzulo likwatuluka nkhani yokuti Malawi Electoral Commission atulutsa statement kuti akhala akubwera ndi supplementary registration ya nzika ya dziko lino kuti azakavote. Mwina ngati chipani inuyo ndi okhutitsidwa ndi masiku awiri amene aperekedwa ndi AMEC. Ife sinakhutitsidwa. In fact masiku amene awonongeka amene anthu amalephera kuti akapange vote ndi ambiri. Mwinanso kuposa mwina 10 koma ngotipasa 2 days only. Ndiye ifeyo ndi okhumudwa tikanakonda kuti amalawi apasidwe mpata kuti ngati angafune kuvota akavote. Ndiye 2 days sinakhutitsidwe nawo iya ndikhulupirira amene azipani zonse aliyense ndi okwiya kwa cha 2 days imeneyi. Ndiwapemphe amalawi, ndiwapemphe Electoral Commission kuti awonjezere chifukwa ni constitutional right kuti aliyense aina kupasidwa mphamvu asankhe boma kapena president imene akufuna. So ife sitinakhutire ngati chipani komanso ine ngati mwini sitinakhutire ndi ma 2 days imene atipasa. Komabe ngakhale peka 2 days uthenga wanga kwa anthu akumulanje, uthenga wanga kwa onse okonda Profesa Arthur Mutharika, onse okonda chipani cha DPP tipite mwa unyinji pa 2 ndi pa 3 tikalembese kwa iwo amene sanalembese. Pamene analembesa kale asunge chitupa chawo chichi kuti pa 16 September akasankhe Profesa Arthur Mutharika. Akangotero ndiye kuti mavuto awo onse atha, njala yatha, kukwera kwa zinthu kwatha, komanso kukwera kwa ma school fees kapena kukwera kwa zinthu zimene ma basic items kuzakawathika kumene. In English today, what message have you brought to the people of Malta? My message was about the change of government, because Professor Arthur Mutharika has declared that he's going to be our candidate, a presidential candidate, and also he's going to win. Why is he coming back? He knows that Malawians are suffering. As we speak now, Malawians will have no food. As we speak now, all the basic commodities, be it cooking oil, be it salt, everything has gone up, and he knows that Malawians are suffering. And if you look at even fuel, it has gone up. It used to be 600 kwacha, but now it's almost 2,700. Look at fertilizer. Look at maize prices. They have moved from 8,000 kwacha per bag, 50 kg bag. Now we are talking about 75. Who can afford that?